Pok, beli gado-gado masih ada? Udah habis, Bang, gado-gadonya. Ya lah, niat kagak sih jualan, Pok, jam segini udah habis. Nah, ini udah jam berapa, Bang? Udah nutup pada gini mah. Ini perih buat ini perut. Besok aja ya, Bang, ya. Udah nggak ada apa-apanya loh, kosong pisan. Saya numpang adem atuh ya. Ya, silakan tuh, Bang, duduk deh. Nih, lo sini tuh, Bang. Ini warung apa gubuk? Nah, ini warung. Warung-warungan. Bingsang banget ini, Pok. Es kagak ada es. Es habis. Deh, gado-gado kagak ada, es kagak ada. Mana perih banget ini perut. Kelantih gue ini. Bocah bader banget nih, ah. Orang kata udah habis ya, gue sebak pakai galon nih, ah. Udah, gue mau bebenah. Buset, ada bocah gila di situ. Di warung gado-gado Betawi. Ngapain dah di sana lo? Wah, gue cari-cariin, orang ketemu. Gue pulang dulu, Bang. Nitip ini gue ya. Oh, ya, Pok. Ada gelo yang kemana, baik? Kagak pernah kelihatan lu. Gue main slot mulu dah di kamar, ngikutin cara lu menang mulu gua. Sekarang apes kon, kalah mulu. Iya, emang sialan lu makan giliran menang kayak lupa sama gua. Apa abis plektor bapak gua, entok emak gua, apa abis gua jualin mulu. Sekarang lagi mana caranya kita biar dapat menang lagi nih? Lu nyari modal. Kita pinjol aja pinjaman online, tapi pakai aplikasi lu. Tenang, kalau menang mah gua bagi lu. Lu tampang kayak lu, gua nggak percaya, seolah-olah gua udah percaya ini. Ya, lu kagak percaya manusia, lu kagak percaya sama gua. Tenang aja nih, gua bilangin, kalau gua menang, gua bagi. Bener serius lu ya? Kalau gua serius, gua uleg nih, gua rendos pala lo. Orang percaya bisa sama gua lu. Ya oke, percaya. Ayo kita ngambil KTP di rumah. Wujuh busrak, gue diteleponin pinjol mulu ini masih udah lo bayarin kali ya ini ya. Gua ke rumah si Uda dulu dah ah. Mau gua rendos ya kayak cetrok. Ngantongin rokok ah, bebe hilang. Bang, misi Bang, numpang nanya Bang. Ya boleh. Kalau rumahnya Kodir di mana Bang ya? Kodir siapa tuh, banyak tuh. Perlu Bang ya. Nih Bang, alamatnya Bang. Wah, itu emang benar itu. Saya bisa nih tuh. Jadi lo yang sama Kodir. Wah, ntar dulu, kita baru ngopi. Nah, kita duduk dulu baru ngopi dah. Ya. Nah, sekarang mah duduk aja Bang sini Bang. Ya kita ngopi-ngopi sini. Yang minjem aplikasi teman saya. Yang ngabisin duitnya teman saya, Pak Buras itu emang bocah kampret itu. Gua mah nggak mau tahu, intinya lu bayar 3 bulan udah nunggak. Ada perkara apa ini ribut-ribut? Nah, bocahnya nih. Udah geblogin dah. Ini Bang, dia punya utang sama saya. Yang pinjem mah saya Bang, saya yang pakai duitnya. Cuman berhubung saya lagi nggak ada duit, bingung buat bayarnya. Gua mah nggak mau tahu, intinya lu bayar berdua. Karena mau gini dah, saya pinjam duit abang buat bayar. Gimana ya? Ya udah dah. Intinya gua di kantor aman aja. Ya udah mari kita. Nih. Saya setorin di Alfa ya. Yaudah. Ya Bang, makasih. Tuh begitu Bang, jangan nangkep-nangkep baik. Salah orang nangkep-nangkep baik. Sekarang mau saya mau melektor dulu aja nih ah. Saya pulang dulu ya. Ya udah. Ya. Assalamualaikum. Salam.